Katanya berani. Ngomong aja lu. Apa-apaan lagi? Kemarin kan Ona udah kasih 50. Nih, Assalamualaikum. Nih. Aku udah punya utang. Punya utang sama Jerman. Kalah main. Lo jadi tukang sini, Bung. Hari ini Ona kagak punya duit, Bang. Masih pagi. Kagak bisa. Mesti sekarang dapat. Lu kagak perlu, gua nggak bisa nunggu siang. Apaan sih? RT, saya dicancang. Oh, Pak RT. Duduk, Pak RT. Ya, lah, gua nggak diurusin dah. Duduk, Pak RT. RT. Boleh juga. Ya. Pak RT, masih punya rokok, Pak RT? Habisin aja lah, biasa. Ah, mau apa yang bagus. Eh! Mau kemana lo? Pak RT belum minum nih, Pak RT. Bagi duitnya dong. Apa? Bagi duitnya. Yang punya mobil aja sekarang minta bensin. Dah. Minta duit, bukan minta bensin. Motor, Hah? motor. Bawa motor. Minta duitnya aja deh, nih belum minum nih. Dari si Ona kagak ada barusan. Duit, Duit, duit. malih. Kok malih? Punya duit tadi. Udah gue ikat. Malih, duitnya banyak tuh. Hah? Malih, duitnya banyak. Malih duitnya banyak. Malih. Om, mau makan, Om. Hah? Om, Duit lu ada di mana? nggak ada, Om. Hah? Nggak ada, Om. Nggak ada. RT. Pak RT? Kagak ada, Pak RT. Kasih. Hasil dari mana, borgol? Eh, Dari Pak RT aja deh. Ini sampai sekarang pulang nih, Pak RT. Berapa aja deh. Buat minum nih, udah nggak payah nih. 4 hari begini terus nih. Udah kelamaan lagi, Pak RT. Minum ada ngempang lo. Eh! Gua nggak ada Emangnya kok duit. beli? Nggak ada duit. Berapa aja deh. Rokok-rokok ke Pak RT. Ini gimana sih, Li? Kalau nggak jam tangan Pak RT, lumayan nih Pak RT. Pak RT dapat ngutang juga deh Pak RT. Ya, tawa. Kawan. Kawan, ini tangan gua putus. Mana aja sih nggak kelihatan? Oh ada Pak RT. Ini nyari-nyari Pak RT terus tiap malam. Tangan gua putus. Hebat. Amrik punya Pak RT. Hei, ini kangen putus. Tangan putus. Biarin aja Pak RT, biarin. Saya pulang dulu aja Pak RT ya, kalau itu ya. Oke, Oke ya. mau pulang? Gua pulang makanya ongkosnya deh. Nah, bagi berapa aja Nana? Kagak punya duit, Bang. Enak aja minta duit. Emang sini bang. Udah lu dikasih lawan aja lu. Emang ini bapak banyak lo. Eh, lu harus jadi gini, jadi kepala lu. Masih bilang mah aja lu udah pengen sama perempuan. Kuya. Panon. Asik. Hebat suara lu kayak burung serak. RT. Nih, gimana sih jadinya? Ya bagaimana? Pak RT gua ada ambil tindakan, lu juga enggak. Ya soalnya saya nggak tahu tangan saya kok ada kemari. Masih lupa lah. Set, tarik aja. Eh, pulang, Mat. Lu lagi mainnya di sini melulu sih. Ya. Eh, gua pulang duluan. Lu banci semua lo. Buset. Udah nih. Tanya kuncinya mana lagi? Kuncinya ada di sini. Ya. Ini kolokan orangnya. Lah kolokan apa? Saya lagi menggertak dia, saya lihat mukanya serem. Tahu-tahu borgol, tangan saya diikat sama borgol, Pak RT. Kuncinya nih. Lah itu tadi nggak ada di situ. Apa kita nggak malu sebagai penduduk kampung Bengek ngelihat RT kita dirampok abis-abisan, mukanya dicoret-coret, si A itu tuh si Mali ancip kita, mukanya disiram sama kuping. Hah? Apa nggak malu? Apa udah nggak ada lelaki di kampung Bengek ini? Apa semua banci? Banci, banci. Gue mau nanya, Mat Jeger tuh gede kayak Tarzan, gede kayak raksasa. Gimana sih orang-orang pada takutin? Gue bingung. Galak kali kan, galak kali. Cuman segede kepala. Segede kepol sih orang pada takut. Dan kalau dibanding sama Pak Amir yang gede tinggi begini, lihat Pak Amir juga dia udah ngepel. Cuma segede kepal. Iya. Ya, kalau Kayak sindirin aja begini. Takut nggak sama sindirin? kayak saya. Ah, takut nggak Pak Amir sama sindirin? Gue pijak keluar minyak. Tuh. Apa lo berani sama gue lo? Ya bukan, Gue nggak main-main di kampung gue udah diinjak-injak sama Ya orang. bukan dibujak kayak minyak emang saya. Kampung Bengek dimain-mainin. Emang kelapa. Dia nggak tahu kali. Eh, gue mudenya waktu zaman dulu zaman geng-gengan anak Jakarta, gue punya geng paling terkenal di Jakarta. Tahu nggak? juragan. Itu nama apa kagak yang lain? Lah monyet dipakai selendang. Kenapa lo ketawa? Justru nama itu agak aneh. Orang takut. Oh. Dulu jangan kate gue liwat. Bau gua aja liwat orang bubar duluan. Ya pantes orang benguk. Lebih bau. Oh, kalau bau sampai mau deketin sama di seiu, kalau liwat orang pada merem. Dulu gue paling terkenal Amir Aspal. Siapa yang nggak kenal Amir Aspal? Dari Tanah Tinggi hampir Kebon Siri, dari Petuju hampir Gambir, dari Sawah Besar hampir Kerukut, semua kenal sama Amir Aspal. Sekarang mau belagu-belagu Pak Jeger, dia kagak tahu. Dulu kampung Melayu sampai Cawang gue jajah. Dari Gang Ayub, Gang Udane, Gang Pedati, Pondok Kaleng, Bidara Cina, semua siapa yang nggak kenal sama Amir Aspal? Oh, saya baru tahu, Betty. Iya. Kalau begitu, dunungan saya bekas tulis arisan. Kok makin marah, kan? Bukan juru soal arisan. Soalnya nama itu banyak sekali juragan. Kalau jagoan, jangan kata 10 nama orang, sejuta nama orang diingat. Tahu nggak ilmu gue? Apa? Sekali nampar orang mati. Masa? Sekali nampar? Iya, nggak pakai 2-3 kali. Nggak pakai orang plak-plak begitu gue sekali pok mati. Jangan. Mungkin lu belum pernah gue tampar kan? Mau gue Jangan, tampar? jangan. Gue bangga kalau ada jagoan yang begini seperti di kampung Bengek nih. Berarti nanti si Jagat jadi takut. Amir coba deh lawan ke sono, datengin. Di sono. Cakep aja warungnya. Oh, Catet. Mulai dari detik ini, lu umumin sama orang kampung Bengek. Bilang Amir Aspal bakal pecundangin si Mat Jeger. Sekali Amir Aspal, tetap Amir Aspal. Tahu nggak lu? Oh, bener deh kan kalau begitu. Juragan nih kan namanya mau pergi ke sana kan. Maksudnya mau nemuin tukang warung? Tukang warung nomor 2. Yang paling penting Mat Jeger. Ya cuman harus tahu. Iya di situ adanya di situ. Iya pokoknya gua ketemu Mat Jeger. Iya di situ adanya di situ orang pada kumpul semua. Lu nangkain gua berdua. Dengar. Lu Lelaki semua pada kumpul di situ. Bakal minum kopi. Pas segelas dia bayar seban. Tuh. Berapa? Sanggup. Berapa? Sanggup. Ceban. Ceban. 10.000. Segelas. Iya. Segelas. Segelas. Wah. Sanggup nggak? Kalau gitu bener kan. 10.000 kecil buat gue, dia 10.000 gue bayar 100.000. Segelas. Iya. Wah, Jangan soal duit. Jangan soal duit. Tapi ini sepertinya jangan kayak banci banyak duit ya. Sekarang jagoan kita kita tunjukin gimana caranya ngadepin Mat Jeger. Bagaimana? Jangan ngomong aja, ya nggak? Gimana Mat Jeger nanti bakal bisa takut sama juragan? Juragan nggak tahu ini sih mode. Mode pakai apa? Begini gan caranya mana yang bisa mau takut? Iya. Juragan kalau pagi pakai serebet, pakai peci, ngadepin Mat Jeger. Ini dianggap orang belum habis sunat, belum waras. Tapi gue mesti pakai apa? Pakai rok, ketemuin dia. Lah pakai rok lagi. Awak juragan gemuk, pakai rok udah kayak ondel-ondel. Sampai kagak pas. Gue jagoan gue lagi keluar nih sekarang. Paling kagak juragan pakai ini. Pakai si kuik. Si kuik. Wih, wih. Iya, pakai kuik. Lah, gue nggak punya barang-barang yang mana? Bang, lah Soal soal punya uik. soal itu mah soal gampang Gampang lah. deh, pokoknya ada ini bisa disediain semua. Apalagi kalau umpama juragan, ada juragan gede, ada peperangan. Wah, kalau juragan ada setir, baru tiba ngeliat juragan aja, orangnya udah jelas. Iya. Nih makanya Bu Iti, biar tahu. Kita mesti galang persatuan sama kesatuan. Kalau ada apa-apa di kampung kita, kita rempuk semuanya. Andai kata ada peperangan. Kalau peperangan kayak ada maling kayak ada pengacau ada apa. Kalau kita satu, nggak nantinya kampung kita diacak-acak orang. Tahu nggak lo? Makanya jangan ngomong doang. Gua ngomong sini, gua ngomong sama lu. Apa gua mesti pakai begini? Baru diam. Bukan begitu, bos. Ini maksudnya apa mau diledakin sekarang? Jangan. Orang yang tidak bersalah tidak boleh kena pembunuhan. Harus kita saja sendiri. Yang tidak berkepentingan harap minggir sedikit. Saya mau bikin cowok di sini. Paham? Kamu coba-coba kita. Duduk. Ya, asam lo. Apa lagi lu? Ngapa lu? Dibakol. Kalau main keroyok begini nggak bisa, Bang. Kita masih satu-satu. macam-macam di kampung Bengek. Bang, Jangan macam-macam. Bang. Kenalin ilmu Amir Aspal ya. Nyari duit boleh nyari duit, tapi nyari duit yang halal, tahu nggak? Mau makan gelas, ini. Orang susah, Bang. Nggak bisa saja makan. Ya. Makan dah. Itu enggak? Tepuk tangan semua, tepuk tangan. Ini Bang Amir. Pak Radi, kali lu. Panjang ini kamu bengek. Kawan, kamu bengek. Udah menang. Ibu-ibu, bapak-bapak, berarti sekarang penjahat di kampung Bengek udah tidak ada lagi. Hidup Bang Amir! Hidup! Hidup kampung bengek. Hidup kampung bengek. Hidup Amir Aspal. Hidup Ali Tongtong. Ayo, lu, udah gini lu. Bapak, Bapak, ayo, Bogor. jalan. Jalan. Dari waktu sini hari Pintu mana ono pintu? Pintu nyono jalan kemari. Ayo, jalan. Dengan Joko jangan harus gue. Mamat. Gua tahu, gua tahu. Dede, gua kasih dia. Mamat, ayo. Bawa. Jalan. Bawa, Dek. Dek, bawa. Ntar gua bakaran, ayo. Ayo. Ini hati nih, gua doang nih, hati. Hei, hidup! Macam-macam. Gue bilangin semuanya yang ada di sini. Ya, berarti dengerin semuanya. Iya. Kalau ada lagi orang yang mau ngajak-ngajak kampung bengek, bilangin Amir Aspal. Setuju, Pak. Setuju. Tapi yang halal. Nggak boleh meras, nggak boleh ngebalak orang, tahu nggak? Makasih deh, Bang. Berapa duit lo? Wah, banyak dah. Pokoknya yang asal lo tahu, ini bukan Pak Amir Aspal, bukan sembarang aspal. Hidup monyet. Hei, monyet. Hidup monyet. Hidup Selendang monyet. Selendang monyet, yes. selendang Ini monyet. bukan sembarang Asmin Aspal. Asmin Amir. Amir Aspal. Bukan sembarang. Ini Amir Aspal yang paling keling. Ya. Keling apa? Sini. Halo, selesai. Bawain buat Mercy. Hah? Mercy 2. Masih. Kasih buat Ati. Kasih buat Ati. Si Ona kasih Sini, melekat. sini, Neng. Bos, Lah, beres. bos, apa ini kita bawa aja berdua? Jangan. Nggak baik. Jangan cari dosa, tahu nggak? Cari yang halal.